Ha se nang tong bai sio. Hwnkhe iko chini oro o aula wngtong watwi ni bagwi. Iko chunu Krishna wng thangkha bo ta khai. Radhe Radhe. Phung kaham norok jotono no Jai Shri Radhe Krishna. Tini aswk khe watwi phai tongo phataro, hwnkhe mobile rogo to alert rok rijak no cyclone rok phainai hinwi. Hwnkhe abo bagwi ta khe to chwng nogo no kho, ang khe tini ani yang para thana hin tongmani ta. Ani baba ni bosor sraddho tongo, 30 tarikh o, hwnkhe abo bagwi thana hinwi tongmani tini bazar rok khai tei abo se aswk khe watwi phaikha morning ni simi watwi se thakya kho. Tabuk khe chwng mai chalaina hinwi phaijak, ani logi song khe godok phul tongo, ang nono phunukgam. Aswk khairok waisa khai godok phulwi ma tongjak hai ko. Khairok waisa khipi kama khaisukha bo. Takhai ko godok rok phuljak. Kosto da rang nwng godok ma phulmani. Ha? Rang nango. Tabuk ang nono baireni najara phunuknai. Iko pura watwi phaisugo, watwi se thakliya, aswk paro thana hin tongmani tini bazar rok khaina hinwi. Bosor sraddho bo kasui tongkha bwla, ganai tongkha, 30 tarik singki to tei to bisi kwrwikha. Hinkhe omo bagwi tini to 27 tarik. Hwnkha hwnkhe, tini para thana hin tongo bazar rok khai tei. Omo se aswk khe watwi phai tongo, tamo wngno tobo naigena sairik rok kisa sa komikha hwnkhe para phano thangjak ano bazar khemya phano. Naidi watwi se thakliya tini omo hai khe ma watwi phai tongo. Khobor rogo bo rijak hwnkhe watwi phainai, cyclone phainai hinwi hwnkhe to watwi phai tongo ta kaham khe no ekdom. Phano watwi phaimani phaimani tungphla ma hamkha. Miya to nanani 13 din laimani. Je khe nanani 13 din no tungphla laikha, pura sai se lab kwrwi kha, bo fan tong bo kwrwi ni soman. Hwnkhe chwng mai chaphuru khe to do current se kwrwi kha, fan bo kwrwi wngkha hwnkha khe ba mai chaphuru je khe kolom kha, mai chana se hamliya, amswk khe tungphla kha. Hwnkhe mo watwi phai se tabuk kisa thanda wng tong se aram wngwi. Watwi phaimani ekdi twi chap chakha tobo, baba ni bosor sraddho ni swkang watwi thak thang hwnkhe chanai belai kheno, hwnkhe bazar rok khaina bo belai osubida wngo tei watwi rogo. Tabuk khe eko bo godok phul bai khe chwng mai chainai gana. Tini aswk nogo thana hin tongmani se watwi se thakliya tamo wngkha. Mo kisa phano watwi thakha hwnkhe para o thangma kamo. Phung kaham, Jai Shri Radhe Krishna. Miyani simi jebabe watwi phaikha sai se hamliya haiya de. Chini oroni khum khe naila se naithok khe bar tongmani se watwi nobar se thakya hwnkhe beko borok bo ha nangwi thangbaikha ta nosto wngwi. Nailai eko chini parani lama o thaipung buphang kwlaiwi tabuk khe o nokni malik rok no tanwi khibilai tongo kisa kisa khe. Hakon aswk khe nobar watwi phaikha hwnkha hwnkhe ba thaipung buphang bo kwlaikha tw. Jebabe watwi phaikha tabuk se kisa kom wngo. Ang bo miya o para thana kok tongmani se miya tongma thangliya naidi do eko chini oroni khum rok. Eko swkang kaham kaham wng tongmani mani tabuk khe eko nobar bai watwi bai phaio khe bai eko ha nang thaka ta. Pura baima to baiya, tam hinai obono ang sana rwngliya. Obo hai khe eko gongwi thangbaikha ta khum pura ha nangtwi nangtwi khe. Eko omtwi hai wngkha nosto wngwi takhan ha se nang tongbai sio. Hwnkhe miya o nogo thana hinma miya o watwi phaima thangliya, tini bo watwi thas thaio haiphano tini khe thana nangnai. Karon khanani simi se chini para o bo kirton khaina hwnkha hwnkhe ma thang sinai. Aswk khum naithok naila nosto wngthaka. Jesa tabuk khai to nogo thangnai chwng, watwi sek sek no thanglai sinai ta khe chwng nogo thanai ta ani ayang para thanai. Tabuk khe chwng sok paijak Khowai o, hwnkhe chwng kwbangma manwi paijaknai tongo, sobji rok pailengnai, mairang plate rok pailengnai, hwnkhe eko sobji rok khe to pai bai bikha mairang plate painani, hwnkhe rang karina nai tongo eko ani logi song khe. Hwnkhe naidi do chwng ta bazar khai paiwi chini duita duita bag kotor kotor hwnkhe ba hilikni bagwi chwng Puran Bazar o bag rinani rohor rina auto bai hinwi phailaimani ta. Bike bai twlang maya hinwi abo se naila o mwkhra rok chini soyabin segwi chalai tongnaikha 500 gram soyabin paimani obo jotono twlangwi nai eko ta khe saklai chalai tonglaikha. Nailai kipi jebabe watwi phaikha kheto se pukri hai wng tongbaikha aswk khe twi kuplung wng tongbaikha. Naila oro khe teibo twi kupulung wngkha, mono kebo se hingla kheto hinwi, mo bo kheto no hai phano naidi ban hai khe twi torkha, aswk khe watwi phaikha hwnkha khe ba pura naila pura ban hai wng tongya da twi kupulung. Iko chini oro o aula wngjak watwi ni bagwi iko. Kam se complete wngya kho khwna sanjani simi no kirton abo se naidi tabuk bo se kam complete wngya kho watwi phaima bagwi tini se phaiwi iko kam suru khai kho. Iko chini oro thaichuk kwlai iko nobar phai thaichuk kwlai iko khosi tonwi riri baikha. Tini khe chanai ta lab khe. Ayang para o khe to thaichuk kwrwi yang phai khe iko masa sinai. Kaisa kaisa twlang thang. Mo money plant bo naithok sukha. Iko chini oro o naidi iko thaipung chalaimani. Iko thaipung chalai tongo, mo thaipung kwtwi jat. Iko tei masa thaipung chana kwrwng. Chuno, chuno, nwng tamo cha? Iko akulu bo chai tong. Mister Akulu Vlogger. Iko tei masa khe Radhe Radhe. Radhe Radhe. Jagannath temple o thangwi. De. Sade. Sade. Hello guys, ang tabuk thaipung chai tongo. Thaipung da thok akulo? Oh. Kwtwi da? Kwtwi jat da? Oh, chadi hinkhe teibo. Thaipung chalai sugo julum khe ang bo chagana tabuk khe. Ani camera hamliya iko, bai iko phusai tongkha front camera. Iko chunu Krishna wng thangkha bo ta khai. Radhe Radhe. Ai chunu Radhe Radhe hinla. Radhe Radhe. Ha? O Krishna tin jona rong naigana. Aklo yak no la. Nini tilok pholok tisa gana. Iko tin jona Krishna wngjak tin. O tin jona rok naila tilok phullai thik khe mobile nailai tonglaio. Ani mwnai chikon borokno tilok phulwi rio. O akulono naila bini khe natok khe mani motom swinai. Hwnkhe ani mwnai tei masa tongo yongni bwsajwk bo masa tei ani mwnai chikon masa daily no mwtai khe bikha hwnkhe borok tilok phullaio ta hwnkhe borokno tilok phulwi rikha. Hwnkhe ani tini ni vlog bwswkno wng sinai norok ani video no paisa jora tei naitongma bagwi norok jotono no hambai, norok bai malai phina ani next vlog o. Jai Shri Radhe Krishna.